Banaiya, banaiya no accíl de, ze cómazor de asé de, matahátor mazé íbar de asé de torika moto solibar de héndilla uggwá cómaz banaiya no accíl de hétolla bóli, añárattú de asé de deccán háli loi baade, ala 1730 salor mazé dec háli loi ar ya hoddúr óiye, 300 bosór, ya asé de 2026. Te 300 bosór, 300 bosór sábi óiye deri. 300 bosóror bútore añára de asé de, añárar uggwá cómaz toiyar no accíl de hétolla bóli añárattú de asé de, ze zendilla mone hoó héndilla soli giyé goi. Ze zendilla mone hoó héndilla goijjé, ze zendilla mone hoó héndilla háiye, zattú zendilla mone hoó héndilla hoiyé, zattú zendilla mone hoó héndilla soillé. Te yíanolla bóli añárattú de asé de dec hári giyé goi de, hárar mazé aijjó así. Dec háijje de háijje, añára manúic beci hári giyé goi. 1730 salor lóti zodi añárar manúic gonedde óile, mora gonedde óile, eddúror mazé de asé de, ebbe hom mazé 2 miliyon, 1.5 miliyon manúic de asé de añárattú bana Mog Bormar átor mazé añára hári giyé goi. Yá baade de yó añára demak loiyaré, báfi sindiyóre, ki gorá foredde yían báfi no fari. Toi añára de asé de, zettór mazé fiça háite háite sák gorí de, zettór mazé añára de asé de, 2011 salor mazé, 10 salor mazé cúru goijjé, fencing giyé. Toi 11 salot ar de 12 salot, 13 salor mazé añárar uore beci zulum ogaira óiye. Toi óito fare, añár nizor haniyó fúinnilam, Ruáingga ókkole dua goijjíl de, át tuli tuli, buró óite gura, fua, hoñcca, maiyafuain, morotfuain, beggúne dua goijjíl de, añí fúinnilam, ó Allah, tui uggwá de asé de, tor torfóttu uggwá Allar banda di feçá na, añárar zulumor bodola loibálla, añára íbar fokké tíyai fán gorí. Te kiyólla uldha ói giyé de yían, óito fare dini mikkár gollot óit fare. Añí bana de asé de, Arkanor bútore Ruáingga asé de, ítarar gollot añí dine faijjum, añí uggwá Kuranor sáttor hísabe. Óito fare ze manúiccúaye, ze manúiccúare Allaye de asé de Arkanor zobinor mazé maincór bodola loibálla bóli giyé, manúic íbare de asé de asolor mazé cómaz toiyar goríbálla, íbar sabutar ókkol óito no de. Añí híyan hoiyúm de, kiyólla hár eggúa nobi yó nizosso, nizor de asé de motamot loi ar nizor mocora loi, nizor noksa loi, honókka de goijjé de nái, Allaye mocora diyé, baade Allaye de asé de ohi nazil goijjé, baade manúic ókkol híbar fúañti sáñt diyé, sáñti boinné, baade tará de asé de powerful óiye. Kuranor bibinno ayator mazé beci endilla asé. Te yá yó Abu Ammar Jununi, macállah, tañíre de asé de kessú fuainde sáñti diyé, átiyar dóijje de, añí boro sáñti no né. Toi kessú Ruáinggar fuainde de asé de sáñti diyé, tinni no gaira loiyóre, Amire Muhtaram Abu Ammar Jununire sáñti diyé. Toi sáñti bana de asé de átiyaror fuainde dile no. Pabilikottu de asé de ki gorá foré de, pabilikottu báfiyóre luwa foré. Pabilik hoilé edom óite am manúic, hás manúic, sóiyi manúic, ausaiya manúic, beggúnottu de asé de báfiyóre añárattu 70 bosór de añára fiça háir. Añára 60 bosór fiça háir. Manúic ibáre lotaiyóre añárattu ki gorá foribó de? Añárattu ki gorá za? Yíanor báfa sinta kiyé no goré. Kiyé ARSAre male modot goijjé, ar kiyé jane modot goijjé. Somazor babote de asé de, forzonto no báfe manúic ibá, ibár fokké añárattu ki gorá foribó de? Añára eto bosór fiça háiyi de kiyór zoriya? Añáráre Mog Bormaye fiçi faijjé de kiyá? Bana Moge to honó fiçi faijjé de no, ére bútore de asé de ki asé, añárar mamela ki asé, añárar faisala ki asé, añárar de asé de ducmon ki asé, añárar dustó ki asé, ar Arkanor mazé ki ki kanun soillé, añáráre keén keén gorí salaiyé, iín kiyór zoriya goijjé, añárar zobinor uore hone dhak loiyé, hálor dhak hon loiyé, maiyafuaindor dhak hon loiyé, murar dhak hon loiyé, baade de asé de nekar dhak hon loiyé, baade gáñtir dhak hon loiyé, ofisor dhak hon loiyé, rastar dhak hon loiyé, eçé hono Mog accíl né, hár ekkán dhakor mazé hono Borma accíl né, Mog accíl né, naki Ruáingga accíl? Iín añára kessú báfa sinta no gorí. No gorónor zoriya ki ói giyé goi? Amire muhtaram zibá Abu Ammar Jununi ibáre uggúa sóiyi maincé de asé sabotar goijjé Moulana Mustak sáb. Añárattú de asé de Moulana Mustak sábor hátere óile, íba uggúa zettór mazé Arkanor mazé uggúa dhoóñr ulama. Híbar hátere óile añárattú de asé de bábi fara foittó. Zobordós bábi fara foittó. Toi añára ziín ARSA sapotar así, iín toi ya, macállah, jeneral cíkkalotí loi, ulama ókkol loiyóre, beggún de asé de, Arjentinar kut ar de, Gambiyar kut, ICJr kut, doroza iín baijjat diyé dibo. Te ARSA ekká de dhoóñr gótona gorí diyé. ARSAr manúic de asé de, ARSA ma sapotar accíl. Te ítara fucá laiye, ítara de asé 20-40 bosór tonzim goijjé. Ruáinggar fothó tothó besi óre ítara kessú. Ruáinggar bútore tuangor manúic hoilé ARSA. Amerikar átot loiyóre zatisonggore adde Bangladecor Daktor Yunusore átot loiyóre añárar moóccore dhahai aniyóre gereftar goijjé. Te eçé ARSA sapotar adde, te ARSA sapotar ine gereftar goijjé. Te ítara zeddúr gorón accíl, eddúr gorí no fare, Cina yíanor mazé de asé de muzammot goijjé. Cinaye tuáñra ziyán buzíba buzó. Aññí hoóidde hotá ín zodi gollot óile kiyamotor maçor mazé añáre de asé de Allaye sáza dibou. Cina adde Raciya zodi se muzammot no goittó, ze kolotor buli hoiyóre sutti goijjíl Daktor Yunus liyare Bangladecor ontorborti sorkaror fodán. Toi Bangladecor senabahini adde Raciya, Cina íne muzammot gorónor zoriya kolotor yían no, kolotor yían óito forito. Ar héçe Ruáingga hoó de íba táiyo no faittó. Yá Ruáinggalla háiddo goráito, háiddo ínor bútore átiyar dito Mogore, Iruk, Amerika. Zine Gambiyar bisar liyare giya goré, ítarattú buzíbar bicí dorhar. Te añárar bái ente to bisaror hotá adde uikká honó fokkóbazi no dekír, Salvation Armyr, ítara ham gorát asé. Te ham goillé ne, ór ne añára 60 lak maincór mazé zodi se 12-14 házar maincé ham goillé, hoddúr bec kom óibo lage? Añára 60 lakor bútore 14 házar zailé goi, 12-14 házar zailé goi, aró 14 házar hom 60 lak. Te ala 50 lak 90 házar, 85 házar maincé zodi se ek házar ikká ekká de, ikká ekká de rosire zodi se sairi mikká tanile, 14 házar maincé, 15 házar maincé itarattú rosi loi faribó né? Itara rosire ikká adde ikká taniyóre loi zargói. 15 házar, 16 házar maincé keéngorí rosi yíanoré itara, itarattú de asé de hári loibó. Itarar átottú keéngorí hári loibó? Kiyé de asé de ARSAr zimmadari gorár mazé táki goi. Tanatani ri mani aró 50 lak, 50 lak 80 házar, 85 házar maincé eto dhilla gorér diya. Bana Abu Ammaror foundation ziín niki átiyari tinnin loiyóre tará wada hát gorí asé, ítara mocin asé diya. Aijjó óile báfo. Eçé kiyé kiyé de asé de WhatsAppor kuna sibi dóri óile óde hotá hoilé óibo né? Óde guzorilé óibo né? Óre añára báiye báiye maramari. E WhatsAppor kuna sibi no dóri óre goríyum ki? Goríbar rasta nái. Goríbar rasta gorí nofarir. Gorí faredde ítara nogorér, goittó saádde ítara gorí nofarér. Yián ekkán añárar durbáiggo. Ziíne goríbar erada nái, Allaye ítare añáráre elómor cúzuk diyé, añáráre fucá horir cúzuk diyé. Ze goittó sar, ítattu elómoró durbol, dini elóm zanilé, duniyabi elóm nozane, dini elóm zanilé lekí nozane, dini elóm fori zane, hoói zane, lekí nozane, baade fucá horilé durbol. Ziíne goittó sar, híinottú duniyabi durbol, ziíne nogoríbo híinottú só-sompotti asé. Yián ekkán añárar durbáiggo ki hoó né? Óito fare añára de asé de furafuri Allaré nomanir. Allaye Kuranor mazé hoiyé de mota, añára de asé de Allar dinoré furafuri Allaré nomanir de étolla, añárar báiggo de asé de, kual de asé de, ó de yián noór. Gorí faribó de ítarattú, ítarattú duniyar honó ekkán kúbor nái, nogoríbo de ítarattú beggún asé. Ítara ki gorér? Zibár zoriya ham óibo, Salvation Armyr zoriya ham óibo, híbar fokké ítara nuaiyé. Zibá Salvation Armyr fokké asé, híbattú de asé de giyan buddí táile ki óibo? Ham goríbar eddúr ufojukto manúic no. Yián ekkán añárar durbáiggo. Kiyá baade sobor gorá foredde, Allaye dibo buli hoiyé de. Allar waste entezar goittó hoiyé de, sobor goittó hoiyé de. Añárattú rasta híyan baade ar honó ekkán nái. Montor Gembiyar kuthor maiddome adde ikká ikká hoódde híin kessú noóibo ebbere. Híinor acá gorí faribá, kessú noóibo. Hé, dilot anilé de añárálla de asé bóbiccát luksán óibo. Añárattú Allar uore biccác gorá foribó. Tonzim ibáre zeddúr fare eddúr sáaijjo gorá foribó. Te añárattú somaz bonibálla Ruáingga ziín ekzonoré ekzone ek kuththá gorí diyóre haçahaçi kúnakuni der, endilla fáñca hamor mazé cagal óiye, fáñca ham gorér, baade ettalabi gorér, iínoré de asé de Ruáinggar ek gorídde ham loiyaré añárattú somaz toiyar noóibo. Ar Salvation Army yó somaz toiyar gorí nofaribó. Kiyólla Salvation Armyr hotá nomane. Salvation Armyr hotá mainto na. Mainto buli to nái, nottú bollóti baade etodine somaz toiyar ówa foitto. Salvation Armyr sapotar asé de ítara zodi se sóiyi ham goittó buli, hámaká somaz toiyar óito. Somaz sára de asé de honó uggúa koum de asé de ujutor mazé aái nofaré. Só Bangladecór hálot, Ziaur Rahmane de asé de uggúa somaz toiyar goijjíl de, Ziaur Rahmanor mahatátor mazé, macá Allah, endilla de asé de, eén uggúa ottór mazé, tuáñra hóbor soó né hoi nofarí, zibá Tarek Rahmanor de asé de mahatátor mazé nirbacon óiye, ehón kemon giya nirbacon mazé zoyi óiye, macá Allah, ulama ókkolor galottú no niyolibo. Hás gorí uggúa jamator uggúa biccóbidalor uggúa de asé de, BBA de asé de, ki hoóil de hoóne, Tarek Zia hoóde Hasinare hoóde lati mari óre hoóde India foóñsai diyé, ya Tarek Ziare lati mari hoóde Amerika foóñsai diyé. Aijja hítara kemota taiyóre fottí uggúa netar galottú ki niyolé de hoóne, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ó pablik báiyain, tuáñra de asé de añáráre somorton goijjó de, añára kemota tái faijjí. Ya tuáñra añárár fisáre hoddin goijjó, añára tuáñrár fisáre 5 bosór goríyum de. Tuáñrattú ki somosya asé, tuáñrattú ki lager, ki no lager, yían añáráre obizuk goríba. Tarek Rahmane ki goijjé? Hoóde zor ziyán niki Allar torfóttu añáráre de asé de izzot diyé. Zoi goijjé, zoi ola zodi se, bizoi zodi se kúci goródde óile, ar ziín niki forazito óiye ítara zodi se, zoi óiye de ítarar fokké zodi se nirafottá ói no faredde óile, dec yíanor mazé honódin de asé de somaz toiyar ói no fare, cánti toiyar ói no fare. Yíanor mazé honódin de asé kamiyabit zai no fare, izzotdar boni no fare. Hoó de zoir hañsé forazito ola ki ówa foribó? Nirafot ówa foribó, sázin ówa foribó, amanot táa foribó. Etókkar ítarare ziín sur dhaikkíl, lathí mari duñra diyum hoil, baade de asé de, sañdabazi dhaikkíl, dohólbazi dhaikkíl, hín beggúlun ki gorí diyé de, Tarek Rahmane ekkuare mana gorí diyé de, tuáñra iín de asé de ki no goríba. Tarare de asé de tuáñra kemota faiyó hoilé, wafes de asé de ki no goríba. Bohól híba de asé de abbar firai no diba, tuáñra zibá bohól maijjé, híba tuáñra firai no diba. Tuáñra zoir hañsé forazito ola cánti faa foribó. Ibá kiyólla somaz ibá Ziaur Rahmane banai giyél de hétolla, tará de asé de óde lathí mutki háiyore, abbar óde óde aiyóre, tará zoi ói fare Bangladecor mazé. Te añára no farir kiyólla, añárattú héndilla manúic to óiye. Óiye de, zibá niki añárar Amir Muhtaram Abu Ammar Jununi Maulana Mustak sáb, hítara somaz toiyar gorí no fare. Kiyólla ítara sapotar accíl de, ítara somaz toiyar goríbolla cesta fikir no goré. Añí nizor sukú dekí ebbare. Tura mura dam goríbolla cesta goijjé, dam goijjé. Inut tinut banaiyóre kessú de asé de mali modot tuliyóre de asé saájjo foóñsaibolla cesta goijjé. Somaz keéngorí toiyar óibo de, yían báfa sinta mora no goré. Asolor mazé añárattú nahái no, tor bade age somaz toiyar gora foitto de. Añára de Ruáingga zar zar bútore forazito goróiya. Ehón añí Saudi Arobot así, Saudi Arobor halot, Ruáinggar garir mazé Ruáingga bazile kessú maincór hañsé sáma uddá no fa. Gunári baade uddá, gunári di baade uddá izzot luksan óito sá. Ruáinggare Ruáingga héndilla mana hotá nái. Ruáinggare Ruáingga héndilla de asé de izzot ehteram no goré. Zar zar sárto loi tete duñrir de añára. Bangladecor hóbor gín ekká sóna hondilla gom lage de. Tará manúic beggún jeneral cíkka iya kemotat aiccé de ín iya. Fottek netar galottú hotá hoilé fúni táito mone hoó. Ulumar galottú añí zibonor mazé hotá ín no fúni. Uluma ókkol, añára Ruáinggar uluma ókkol ekota ducmon. Ekota gín ARSAre hótom goríbolla cesta fikir. Ekota ARSAr fisari gorí boi táke. Keéngorí óre añára boniyum? Hóbor fúni fariyum, hóbor hoi fariyum. Bononi nái. Kiyá? Añára ekzone ekzone sáma diyóre, nizor decólla de, nizor hókolla, raitolla, añára de asé toiyari no. Mukór uore toiyari de. Hakiki toiyari no. Buzí faijjó buli acá gorí, hotá lamba ói zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.